tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tì taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pème vnvm chvngmaq dèni vrá dvkvt tāshìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Pvlacèí nø ngà kà lá ngò nø namaq svng dvtá daqnønge wa we kà vdòng taq kèní íe. Ngàí namaq svng shø̀nlv́m kà nø gvzá vl nìgø akvt nø namaqí vtō mèdv́ngnøng. Inìgø dìnglòng pvlacè ang tut daq kvt nø angí namaq svng dìnglòng í dv́ngte taq èshøl vtnønge. Ang nø ang nøtní mvshø̀n í we angí táò dv́ngte wa shø̀nò nø dvgá ni ílv́m dv́nshìrì gø angí namaq svng dètá daqnønge. Kadø íe wani angí nø ngà kàrì lá ngò nø namaq svng dètá daqnøng yv́ng kèní ngà ngòr dvgùng shvring lú ngòe. Vpè vdá dv́ngte shvngbe nø ngàò èǿngae. Wedø í rvtnø pvlacèí nø ngà kàrì lá ngò nø namaq svng dètá daqnønge vl bǿshà we íe. Dèni mòngkà taq nøngmaqò kv́mnøt svng dvdvm vjv́ng dvzv́r we íe. Nøngmaqò lvpat taq Gvrayò mvrézā shóngnøt nvng kàdø̀ng dvtú shvngøt we dang nø kadvgvp gø màmvng wa nø dvtanshì we íe. Ang tut daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dang gø døngman dang gø kàngílv́m dang gø vchaqò nø dvshvt lú ngòe wae. Nøngmaq lvpat taq nøt shvlø̀mlv́m, nøngmaq lvpat taq nøt yòr nøt dvshàlv́m vl daq nìgø kv́mnøtní vjú røtshàí Gvray Gvsvng kaq shvringlv́m dang nvl mvdaq vná mvdaq pvlacèí tvrà shøl we nøt shvlø̀m we svng rvtøq vrv̀m vtoshìlv́m vjú røtshàí mòngkà ètāshìnøng we pème vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀kùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì gwìng washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gvcv́nlv́m tvrà. Gvshà nìgø rvcà nìgø, kv́mnøt tø̀nøt shóngnøt zø̀mnøt, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàí. Muqlàng jø̀m svng mvrø̀nø, muqlàng laq yà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlìng màpó, kàngpè dvpvt zúnshàí. Kàngpè Yesu Akvt nø Sia Gegori í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø yanila taq bø̀nbung we vyáshì rà we Nipah virus dvjvng yoga vkǿn dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dènila nøngmaqí tá lú nìdø tiqdvchá Myanmar móngdàn nvng rvgaq dvrøt í we India nvng Bangladesh móngdàn taq bø̀nbung we yoga dvjv́ng bø̀n bø kvt gø̀nshaq gø shísháò we Nipah virus nvng cing dø tvlú dvgǿshì nø vyáshì lúnlv́m dvpvt shá vdurì shálv́m rvt gø gvzà vchaknge. Vpǿì we nvmchvng maq Nipah virus wa we nø angwà toniò dukgwí záyv̀ng dvjv́ng padø í nø gø̀nshaq shísháò we virus tiqpv̀n gø íe. Yalòng yoga dvjv́ng svng shvlá wa ban høq zì lvjá ngà lún we zì nø shini màvl padø tvlú dvgǿshì nø kupgar gám we zì gø mònggv̀n taq shini màvl wa lòng svng shá lúnshìe. Vsvng rìò gø̀nshaq svng shísháò we zìdvng svng èshø̀n lú ngò dvgvp 40 yakainúng kèní 75 yakainúng høq vháng we í rvt svre mvrà wa vwa dø màdvdvmlv́m vyáshìlv́m rvt dvkv́me. Yalòng virus dvjv́ng nø kadø wa vcaq sháò ma wa we tvrà svng gø shá rà bǿì. Mvdø̀ng nø nìnà rì yv́ng kèní vcaq lú ngì we svre dvké we yoga dvjv́ng tiqpv̀n gø íe. Nv̀mlat nìnà rì yv́ng kèní vcaq pv́ngshì lú ngì wae. Nìnà rì nø nv̀mcì nø̀n rì svng gvzà shòng nø vm we íe. Wervt shǿngdø̀ng lv̀mpvng vja we nv̀mcì rì svng gø wawa dø tǿvm we wá mvdaq. Shǿngdø̀ng mvdv̀m yv́ng kèní ínìgø càí v́mshaq í we nv̀mcì mø̀íni tiqpv̀npv̀ní v́mshaq í we nv̀mcì rì svng mvzáshì rvt shv̀mí lip nø vm we gø wá mvdaq wae. Cà mø̀íni tiqpv̀npv̀ní v́mshaq vkang we nv̀mcì rì svng gø bvttut màv́mlv́m mvtǿlv́m rvt gø vyáshì ràe. Zø̀mwàng nìnà rìí v́mshaq yv́ngø angmaqò tørrì vcaq nø weyv́ngø virus yoga vcaq sháò rvt vyáshì ràe. Zø̀mwàng nìnà rì cà angpv̀npv̀n rì nø vsvng í lá ngì we aq tìbong taqrì yv́ng rūng ra nø niqrì sháòe. Wervt nøngmaqí rvtø̀ vrv̀m lá ngì we kìkung bàn taqrì aq tìbong rì svng gø shvlá wacè wv̄mshì nø shèl dø lv̄ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mø̀e. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvtvng ngò wvngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvmke muqlàng svng. bv̀nlì rì nø cón mvdv́ngshì dvdvm mvrv́nshì oho. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzv́nshì vrū gø mvtø̄mshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we oho vlì mè Gvray ìshøt rì. Vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray. Vsvng wàò we bv̀nlì rì nø cón dv́ngshì dvdvm gø rv́nshì Gvray wàò we bv̀nlì rì nø cón mvdv́ngshì dvdvm mvrv́nshì oho. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzv́nshì vrū gø mvtø̄mshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we oho vlì mè Gvray ìshøt rì. Vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray. Vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray. Ngà lvpat taq shvring lv́m nø tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray.